Kami amciu tongnai lukurog sakduk mangduk kaham tongnani kamio tongkesang tongnani tei jotoni nukhungo hamari phainani bagai Mahadev tei Twima Mwtai relaikha tini Shantir Bazar Bwkhastini Salthang Mono village ni Monaiko paro tongnai Reang bosongni lukurog tini kokti salo Twima Mwtai relaikha tei Mahadev no Mwtai barok laikha bisi burum no khalai phailayo borok taklaibo Mwtai barok laikha abobai baksa Maiko paro tongnai Reang bosongni lukurog kwrwi chugya nukhungni borok no bo chubamungni yak pholobui rekha lai thangjak bisini haike taklai bisio bo tini kokti salo Monaiko parabo Reang bosongni lukurog Mahadev tei Twima Mwtai relaikha poila bwkhago Mahadev no Mwtai barok laikha abni agulo Twima o thangui Twima Mwtai relaikha tei parabo tongnai okra chakra rokni manjak mungbai kamini chaudhurini manjak mungbai tei ochaini manjak mungbai Mwtai relaikha bo kati chamal chini achi song tre sakani par chaklai phaimo abon bo kha chongkha bura burchoni pora kha chongma khemi parani kati chami abo choni chongkha jekunu bipod apod phayama hiya para gongama gongano kati cha sauni abo jamon apod bipod tang tho hiya basa no chong para kati chama chini abo paha abo bo saga ba monai kho para chini ibo alka jaga obo ongkha na ungnai mane joto kami tongo joto kami no bodi khe khewo chung bin khe din no chung pho khewo chung to age param mo khe phaimo abo chung ma khe mi chung pho o para busi family tongo o family ro tai noboi akin kawo par baksang rite bathai mane te pho khewo chung to ro tinta para bo jum brang bu brang thaya khewo chung khewo brang bu brang khewo na tinta para chung khe ta last buisha jesto chau chung khe buisha jesto busi bosara bahai अरे बाहा तुम बोला था हिसाब के मैं आया दादा दादू आमले खेमा बा तुम बोले मन 100 बस 150 बस सकलाई में है आगे ची खेबी फैमा o puja khaibani norok mukho uddishyo haba ba tamon koi norok तुम के बोका आपद विपद मन हानि बाग छान दे मन उम फयामा ने अबन जराव खेवना हम भाई सब मोtai obo khai mo खेनाय के सैतो जित के बो आउटसाइड के जे के पारानिया के बन ताई छराय के बानुरान बनो ठीक है खरकसा borokni bagai kidney kaisa chuba chunango kidney riwi kebo chubanai tongkhe o kokduk bai kwrwngai mano kokduk wngkha 6009171807 hayakeba 7005263054 kidney riwi chubanaini omorungna nangano noichi ni simi chengai burichi jora tei blood group wngna nangano B positive, B negative, O positive, O negative tei kidney riwi chubanaini bisingo chela eba bori jesa borok phano chubai mano Rajarsi College of Education and Skill Obifeka Hasteni Ma Farongni Bagui Kotoma Kaham Tei Rungsrungi Tongnai Sikli Rongni Bagui Bo Kotoma Kaham Rajarsi College of Education and Skill course Tongnai Physics, Political Science, Chemistry, History, Mathematics, Philosophy, Zoology, Education, Kokborok, English, Geography, Obahai Bangko course available Tongo Rajarsi College of Education Obabai Simi Thaglia Rajarsi College of Education and Skill Teibo Tongnai extracurricular activities Tei Tongnai other skill sources mushroom cultivation medicinal mushroom obahai dal bidal kubangkhu course tongnai only on Rajarsi College of Education teibo tongnai free wifi campus tongnai bus ni facilities tongnai buri rongni bagi hostel bo April talni simi chengkha tabuk admission Rajarsi College of Education and Skill Bagbari Lembusora kokduk ni bisingtei nor kurungnan bagi kokduk ngkha 98736738758729801803